Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwavũthĩĩsya vanene ũmbano wake President William Ruto vamwe na mũsili mũnene wa makoani Martha Koome na spika wa mbunge nene Moses Wetangula kwa kĩla ũkũweta kana ũmbano ũsu ũnaendie ũtee na katiba ka nthĩ ya Kenya. Raila aineena ĩngĩ nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa aielesya kana ũmbano ũũ waĩlĩte kwĩthĩwa ũnatwaiwe nthĩnĩ wa myako ya mbunge nene, ĩndĩ ti vomanĩ yake mũsumbĩ, o tondũ ũnavikĩĩe kwĩthĩwa ũitwaĩw'a aiweta kana we nĩwĩyũmbanĩtye kwĩthĩwa aiendeea kũmatetea ene nthĩ. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ken Mũlinge. Mũtongoi ũũ mũnene wa ngalĩko ya ũlei Raila Odinga aineena nĩwaweta ũvathũkany'o nũndũ katiba ka Kenya kanenganĩte mwolooto kwa ngava itatũ sya silikalĩ, ĩla ya executive, ĩla ya mbunge na mũvea wa koti kũthũkũma iteũlikĩlwa. Ũkava wa executive ungu wa ũtongoi wa President Ruto taũlikĩle ngava ii ingĩ ilĩ nzikaĩonĩ sya kwenda kwelelũkya ũtw'ĩo woo kũvikĩa oyu weta mbunge taiminĩte kũkwatwa mateka. Kumana na ũneeni na maendeleo yu mĩtũkĩ ya President Ruto, Odinga aimũweta ta ũendee kũsumasuma ombola kũlikĩla vyũ mũvea wa koti. Mahakama ni moja ya tawi ya serikali. Tuko na bunge, tuko na mahakama, au tuko na serikali kuu. Bunge kazi yake ni kutengeneza sheria na vile vile kutengeneza bajeti. Hii ndio kazi ya bunge. Lakini hii bunge yetu tayari imeshikwa mateke. Imepigwa teke. Hii bunge sasa imehasiwa. Imekuwa hanisi. Ameshika bunge teke, sasa anashika mahakama teke. Sasa Wakenya wako katika hali ya hatari. Hali ya hatari. Hali ya hatari sasa, hii nguvu ambayo imebaki, imebaki chini ya wananchi peke yao. Na sisi tutasimama na wananchi. Wananchi, mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Sawa sawa kabisa. Sasa sisi tutaonyesha nyinyi mwelekeo. Odinga aikosoa ũmbano ũla ũtwaiwe wa kwambĩlĩlya ũũ bomanĩ ya State House katĩ wa ngava ii itatũ, Odinga aiweta ta waĩle ĩthĩwa ũtwaiwe mbungenĩ, ĩndĩ ti State House. O ĩngĩ ayonany'a nzika na ĩtambya ya President Ruto kwongela mautĩo kwa mũvea ũũ wa koti na majaji 36 kotinĩ wa appeal na ũla wa High Court. Kyambee aiweta kĩvalũa kya kwongela mautĩo kĩ mokonĩ ma President ĩndĩ kĩ mokonĩ ma mbunge ya Kenya. Na kya kelĩ ayonany'a nzika ĩtambya ĩtatonya kũsukumĩa Ruto kũkwata maendeesyo kuma kũla kwĩ mũvea ũũ wa koti. Nilisema hakuna haja, manake Ruto alisema ati kuna ufisadi katika mahakama. Yeye alisema kuna ufisadi katika mahakama. Na jaji mkuu akasema hiyo ni porojo. Yeye tayari anafanya kazi yake. Sasa kukawa kuko na tofauti kati ya mahakama na serikali kuu. Ilikuwa inatakikana kama kuna mkutano ifanywe katika bunge, sio iende katika makao makuu ya serikali. Lakini sasa wanaenda kule, alafu wanaongea pale, spika wa bunge, jaji mkuu na bwana Ruto wanasema ati wameongeza pesa kwa nini, kwa mahakama. Sasa sijui sheria gani ambayo imepatia rais, spika na chief justice haki ya kutengeneza bajeti. Bajeti inatengenezwa na bunge. Hapana, inatengenezwa na Ruto na nani, na Mama Koome na bwana Wetangula. Hawa watu wanakashifu Kenya. Wao hawana mamlaka ya kubadilisha bajeti. Tunasema ati tumeongeza pesa kwa judiciary. That is the work of parliament. Odinga aiweta ta ũkwĩthĩwa aitongoesya ene nthĩ kũmantha ũsũngĩo ũndũ ũkũthĩnĩkĩa kũlikĩlwa kwa mĩvĩa ĩyĩũngamĩe ya silikalĩ nĩ kana kwovosya ene nthĩ ala waweta ta maendee na kũvinyĩĩwa. Sisi ndio sababu tunasema mpaka tutafute mbinu zingine. Wakati hii tutasukuma hawa watu. Tuwasukume. Tuwasukume. Mnataka tuwasukume? Tuwasukume, maana yake ingawaje waliiba ushindi wetu, wao ndio wako pale, tutawasukuma. Lakini sisi kama chama cha ODM na Azimio tulikuwa na mwongozo mwafaka ya kuleta mabadiliko kamili kwa Wakenya. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.